cang nak uling tuni ba makita pesu ni, dija pesuang cang ni, kala di tengah apa di sisi? Ih, nak matakon napi niki, yén nak pesu pasti ke sisi, yén di tengah makeladang adané. Sing ja kéto, nak liu lakoné toton tawang ida. Kéngkén maksudné? Nak mekeng dini di tengah pesuang kéto aja. Nah, di sisi ja pang bedik tanggung jawabné. Oh, bisa ja nyi. Men kéngkén mana mas bengkong magendak tiang takon. Di sisi jani pesuang. Lajin dia aja kapa-kapa. Oké, to. Nah, lek awak cenik di ceniké ba melajah, tekanang ba melajah. Kéngkén terus cenik tiang orang adi kéngkén. Nah, gedé san orang cang nyi mara merasakan di banyu cenik. Medal kal kéngkén niki, nah, tiang jani bakal pesuang cang né, Rai. Yang ampun siaga, ngiring riki ampun selat témbok, kéto ngorta maludih ya. Nah, lamun ja kéto, ngayang malu ditu. Béh, munyi cara dija to. Sing bang cang ngomong kéto. Nyak makriuk ke dani cacing. Uyat, to sing siap-siap saja. Cang, kepilih ni. Tuh. Nengeng penelik ane. Raga lempah. Yo, Iman Raja magending cara kokek-kokek. Ada Rai. Ya, Gusti Ayu. Awas, ngong kamedal cedané ngong. Wéh, tapi niki dija kamedal di pamuun né, misi ngong-ngong kéto. Kaget, kaget, polonye, kaget. Ija ya laku, ija ya laku. Napi nika? Sing polonye. Dan? Nang kelod ya mara laku, nah. Dija nika? Don nang kelod mara. Napi nika nang kelod? Sing polonye. Dan? Nang mula sing ada. Yé. Nama solah napi pada gé ngajet kéto? Oh, mangsa pada sang-sang ngajet pada enda. Nggih, ngajet wastane ngajet. Sing ngajet, yén bagi cang angsal, kata Bang Ida, agat sing kenén kang kendang ya. Udah kenén tukang kendang. Jangan dulu berpikir kan tukang kendang, Bang Ida. Tapi pikir. Menawi medajong tukang kendang rak kemu. Inggih, mula kénten. Yang penting jalan, ya. Oh, gitu. Bulan 4 kamu boleh nyamplin, kemudian mana? Yang penting Gusti Ayu jegég. Ah, jegég, ya. Aduh, Déwa Ratu. Aduh, nak nyai enggak. Kan wénten. Mana ngeles saya? Kan wénten, kan boleh. Sawan cetak. Megangan penontonnya. Iya. Kéngkén ni nak Yén penonton kursi matalang. Rika nakéh ke kursi, cingak. Nah, kursi itu bocang penonton, sing bocang ni orang ada penonton. Iya, penonton wénten sambil nyakan, wénten sambil ngajang, nah liu nak nonton. Oké, dong. Artinya liu meragat gaé mau balik. Kok dia jauh-jauh ngoyong gitu? Nggih. Kuningan maka mau penonton. Apa ya orang? Ijo ya nak alih pragina ben cenik sajan, pesu ben sik gedé sajan. Gedé cara mah. Luwung nika. Nak mula kénten dadi bos. Aben gedé, cak kalau bisa ngapa gedé sentang luwung. Nggih, becik durus, durus. Manis mana? Manis, aduh. Manis apa misi kemuk-kemuk kénten? Bisa manis kene darah cara. Ada, kéngkén cara bikul ngedos sing sambal tepuk tiang. Apa manis? Nika mesti. Apa dong, apa dong? Cara bikul ngedos sing sambal. Kenyang kan cara bikul ngedos sing sambal? Nggih, Lalah. Lalah, sambel sing lalah liun tabia. Nah, kénten wau jegég. Asem. Pedagang saja uli dija dé kang kénten ngangsal. Isa ngangsal kéto. Dan makesiab. Ora jak kasibak pungkat penabuh. Dados pungkat. Bengong yén nolih éngkol jit cangé. Bas keras ngégol. Bayu. Bayu, Bayu. Anu enep. Napi? Anu enep. Anu napi nih kau? Jak saru ke nyerempet-nyerempet. Dan dados sasalampun gedé jak gedé bukonya kéto nah. Bau semangat. Sing betoleh nyangsal jit cang. Bejak ngangsal pandan. Jak cang sing renguangi. Kénten nika kekes-kekes. Iya. Masolah ampun nak kénten, oh. Nit. Ten dadi kéto dia kan. Sing dadi nit dadi ada lo. Iya. Dia ten dadi neng abon lah genit. Cang sing jelek. Cang dipun apa ramiané piye teka genit gas-gasan dong. Ih, Ratu, sing nanya anak kan timpal. Dan nawang disiplin ada anak makénten. Nah, harus disiplin. Ané cén dadi diang naliu, ané cén dados kénten nah. Hei, pidan goyang reggae né. Aduh. Terus, ih, Bang, deh. Kita nyah tiang punya tepéné tiang kan gardu listrik, temu geruk-geruk gedang, kan. Gusti Ayu. Angka joh ni banyak ngoyong pesek tepéan kén gardu listrik, eh. Gardu listrik cang not ni. Dah kéto ngomong. Aman gardu tepuk tiang tuh. Aéng san ngomong ni sekat jani cang orang ni gardu listrik. Sing berpikir cara bodoh ni ngomong. Berpikir. Coba yén sing ada gardu nyak kéné kalang bengi cerah. Yén pidan sing ada gardu, sing ada saluran kabel, peteng teget gumi tawang dong. Yén sing ada gardu. Bén misi ujan-ujan. Krepek kruk. Oh, yén tan wénten gardu. Yén tan wénten gardu, tan galang. Ngenyiteng antasang damar sentir. Kéngkén nika. Ampuang gén angin mati damaré. Mati ampuang angin sentir ya, dong. Makita nyemak lantasang colok korék sing ada makabak-kabak lima. Pidan kénten. Pidan nang tetawang. Banyak bakat korék di sing besigi bakat perang lejar tawang. Nika tan dumun mangkin ampun galang. Ada cang ora gardu mara cang kéné gedé cang gardu cang ora. Artinya karena gardu nika wénten listrik, galang. Coba sing ada balon. Oh, harusnya pang ada balon. Iya, dan pragat ban gardu ada balon, ada kabel, ada. Kan cang sing orang gedé pang cerepangi orang ada balon. Jatuh gedé anak hitungan. Jelas sing pragat ada masalah. Ijo nih kalau. Yén alih pananane. Alén-alén penonton malu. Alén-alén ane. Cang udah soléh, ya dampingna kursi sing bani nyegak di kursi penontoné. Apa ngranang do dirai? Nah, ampun suwun nak magarang kursi. Kelep. Ijo. Jo. Ah, kan klep kan tuh. Apa tuh? Di dor tuh. Oh. Lampu. Oh, lampu tuh. Eh, betul. Iya, marah apa klepin? Apa tuh? Nak lengar tuh. Ah, petang bungut ni betul yang gue ada nama kelep lengar. Lengar, lengar ya mah kelep dong. Iya. Gede tuh. Udah aja kita meranin aja lengar bisa meklep. Nika wastane lengar sayang anggo. Oke. Terus tiap hari urut deh dong kan. Iya, nak. Ya. Nak bagi cang sing lengar dong. Mungkin ada nih kok. Nak bok ya matrét. Patuh. Punapi? Tate Tegalang. Ayo, wangi kalah, ibu tate. Napi? Kok cang nyemak bong ni mai liman cang. Kéngkén ngawur kata cingakan akalang ngelut, nah. Kedék penabuh duri, no. Ados kedék. Bé cocosan Dé Rai ajak Gustin ni, apa? Cocok iki. Gustin ni tegeh, Dé Rai endep, kéngkén ja tara turis nata termos. Béh, nata termos. Cang turis ni termos. Sing ada termos, sing ada yang anget, masih aku nyimpan. Manyunari. Sapunika Gusti Ayu yén medal kalah rasané. Nyaming nyodak madu. Tapi malih makenyem Déwa Ratu maduné kalah, sapunika manis Gusti Ayu. Mas ya. Oh, sing dadi adéng-adéng kan, Dék. Cang ngoyong, dadi nida kernyat-kernyit. Rusak jantung. Kapan cingak. Inggih, lurus-lurus yén pecingak ke bencingak sampun api kowe. Déwa Ratu jak bengong cangkén baktin panjakan pang Ida nawang. Mangkin kanggé aja Gusti Ayu. Nama solah napi cak soleh-soleh galene. Cang akal matangan, gepe cang engko kang. Udah matangan pang karo belah gitu, ah. Mana ngalih rabi model kéné, Ran, ben. Duh, mula tulis gidat nah rahayu ajin kéné potongné maan dadi rabi. Iraga ajin melenggis sing ada nak ngurus. Sanget. Mau badeng nih. Badeng aja raga tiang udah sanget ngurus am badeng. Kéngkén aja dengkek-dengkek, kenapi kajang tuh? Dua kali so cang budang badeng. Mau pang pindo? Hah? Né ben pok pang ada pang telu. Nggih. Cang ada nyudian kan cang orang nyebutang badeng cang dini. Nak ngudian? Jak long, jak ngeming bungut nyi ngomong. Agat tang dadi rabi. Sira ngorang kéto? Kanggo cek dani pesuecan Widi tawang itu. Sira ngorang kéto? Nyi bungut nyi ngomong pesan kéto. Pidan nika? Maresan bedinga cang munyi kéto. Sekan to? Sekan. Jakti. Nggih. Adi nyi nyekanang kéto. Dan tiang nak jujur ya, teng ngudiang men kadung ket orang nika malih. Tuh, besesai mekong dadi jelema bajang lebihan jujur. Pepesen jujur bisa hancur. Mangkin kudiang tiang iban tiang. So tiang jujur. So jujur. Engké bener. Korupsi, Dek. Ya dah. Né mara aja nagung lengeh. Ampura. Jak lengeh cang tuh ramang. Jakti ngudiang orang-orang kéto. Udah kedangkohnya dadi jelema. Dan luung orang-orang korupsi. Sing dadi orang kéto. Sing ja sing dadi do korupsi, ngorang dadi do korupsi. Bisa aja nuturang lima. Bes karuan Gusti ba mabadeng bener ngelah apa ngelokika nak. Ngudiang patut dadi tiang. Yé. Nyi ngudiang tugas dini. Dadi penyeruan, dadi pembantu. Nggih. Karuan bos mau mabadeng bener de nak kéto nak. Wih, aing sebeng bos. Aduh. Bos. Jakti Gusti Ayu bos. Bos jani bengsop sing. Napi bos nika uning? Apa bos e? Bos artinya bekas orang sinting. Nyén kéto bungut nyondo kéto? Nah, gitu nggih. Bos berarti bekas orang sinting. Kadang Gusti Ayu kan dadi bos. Nyi dadi apa? Tiang nak bos. Bos apa? Bekas orang sengsara. Bisa aja ngenang, Ibu. Karuan bos ba mabadeng. Bos nyén mah dadi pembantu, konyang jak dadi bos. Mai jak onyang kénten nah. Betawang bener namping Gusti dini awak ngelah pengelokika jam 4 bangkang cang waktunya bangun. Ih, sira bangun jam 4? Jam 4? Ini jam 2 tiang bebangun. Oh, yén banyak kéto sing luung pembantué. Luung. Udah nyi bangun jam 2. Bangun ngencah. Yé. Nah, temah kula nyi wé. Men ngudiang tiang bangun jam 2. Sama dia aja nak bangun megaé nyi kedé belum bangun ngencah. Jam 2 penyakan ke perandané jam 6 sing pasil nasi tiang. Sing kéto jani pada megijer. Apa megijer? Apa dah itu? Tuh, pada pun pemanas nasi doang itu. Bangun jam 4, bang, kan waktu bangun. Jam 6 bin pulas kéto. Yé, né susuk né. Soalné susuk 3 bulan sing bayar tiang, hitung udah gaji tiang 3 bulan. Bangun muka jendéla tawang. Sun muka jendéla nyampat. Sun nyampat ngelemang gumi bin ke peken mabelanja. Teka uling peken belanja masak. Sun masak manting. Sun manting nyetrika. Sun nyetrika pulas tetugas pembantu tawang. Jam kuda pulas? Kalau besut nyemak gaé pulas pembantu suba peteng. Artiné peteng pulas. Benar? Semengan buka jendéla. Benar. Jendéla nyén buka tiang. Nyi nak dadi apa dini? Jendéla nyén buka. Di Jawa pulas, di Jawa benone buka, do buka. Tiang nak pang karuan megaé pang do jendéla cang buka malu-malu nyén. Do angkal takén tiang nyén. Nah, sedang berdua né tiang buka jendéla. Teliti aja jeng do macam liu jeng lah daya kan né. Eh, zaman mangkin harus teliti dong awur. Macam liu nang amah daya celok kotok benar nyi kang gedé-gedé anak né. Udah ngalih gedé pang liu lan tongos. Encang gedé liu cang onyang tongos ya. Yé, niki kudang. Kamu tumpel aja kamu manyi. Dan jak kemu ah. Cek gedé, cek gedéan cang do ramah, ben cek gedé kenapa dan sakit encang kemu ingat-ingat. Iya, Ratu. Aja cek gedéan cang. Sakit cang. Bisa nak kirim mang Tuhan nih kéné ya kirim kan Tuhan nih kéné tampi. Oh, kénten. Jadi gedé nak ben nyangat nah. Di dia ancang gedé gedéannya. Ada nak gedé kéné. Mara nak nyemput cang gedé nang ben kemu. Cek gedé mangonyang-onyang. Kéngkén cara kuluk mabangkas tadi. Nisan badarai. Nisan bo, apa nyama braya sing kadén sing liu nak sing nawang. Ni besesai ngongkong setiap jam 11. Eh, ngongkong kadén kuluk belang bungkam. Loh, camplung ja kéto nang orang. Ampun orang kénten mangkin jam 11 jam kuda niki. Manga sorang Widya Dari. Kasor urap sarié makejang Madé Rai. Patut pisan. Nriki ten polih titiang rarasaih kadi Gusti Ayu. Itu keserowakan cang ané saya. Lepung. Beler temu. Asing menalang. Lemut lempung makelo waluyani cemar ngawangin kesayang. Kenyong manis mangidani. Maduluran lantas sama semita ané manis, kenyamé manis, nah. Patut. Yén sampun Gusti Ayu lunga ka jaba, masemita utawi swabawané manis, makenyem sané manis, drika sampun banyak-banyak seneng, demen sami ngatur ngayah Gusti Ayu. Sampun nyebang-nyebang lagut dados bos nyebang, tegas banget. Sing dadi kéto. Dan becik sampun nika nyejoh nak telas kéto. Lurus-lurus mabaos Gusti Ayu. Tan lénané kabaosan. Durus-durus napi punika wénten, mangda uning titiang kadi daging kayun Gusti Ayu. Ring karang kapatihan kaanggarabi. Mangkin patutnyané sapunapi anaké sané dados rabi, patut dados contoh. Suécan. Ané kalintang. Makadi Gusti Agung titiang, Nénék Iraga, lintang sayang, lintang suéca ring anggan Gusti Ayu. Kaleng. Banyak sadina. Bih, Déwa Ratu Agung, yén indik baktin banyaké sayuwakti, sami sampun sagulung sayuwakti Gusti Ayu. Santukan Gusti Ayu mung micén conto, raket marabi nika mawinan tan wénten purun banyak-banyak duéné. Dané beli ngranayang. Patut. Sané ngranayang asapunika, sang pemimpin wikan sayang ring panjak. Yané jani. Inggih sapunapi kayun Gusti Ayu mangkin? Ring beli jalan tangkil. Swadarmaning Gusti Ayu dados pawéstri sané luwih, ngiring-ngiring sané mangkin tangkil ring dané iraga mangda patut. Nah, tusan Madé Rai, yén suba madabdab mak gegaén tua, pang sing yén gegaéné bajang bakal jemak, pang bisa bena ngelah panglukika to Madé Rai. Né jani lan jani madabdab tangkil malu kén belin cang lan. Nénten purun tulak durus-durus Gusti Ayu. Lan mujur.